Les Français veulent se donner l'impression qu'ils possèdent encore une mystique. D'où tant de discours. Ils n'ont plus de mystique. Ils n'ont plus que des mots. Les Français sont vides. La République maçonnique française n'est plus qu'une carambouillerie électorale très dégueulasse, une fantastique entreprise de duperie pour Français naïfs, brimés, saignés, escroqués cent et mille fois plus cruellement qu'ils ne furent jamais pendant 18 siècles par le pouvoir monarchique absolu. La République maçonnique dévergondée, dite française, entièrement à la merci des sociétés secrètes et des banques Rothschild, Lazare, Baruch, etc., entre en agonie. Gangrenée plus qu'il n'est possible, elle se décompose par scandale. Ce ne sont plus que lambeaux purulents dont les son chiens francs-maçons arrachent malgré tout chaque jour encore quelques nouvelles gâteries, bribes cadavériques, s'embaffrent, bombancent, prospèrent, jubilent, exultent, délirent de charognerie. Nous sommes parvenus de compromis en soumission au stade pré-soviétique, stade frémissant, intensif, l'heure de la transe où toute la mondiale engage à fond toutes ses batteries, tous ses politiciens, toutes ses troupes militantes, journalistiques, bancaires, à l'assaut des pouvoirs suprêmes, de toutes les commandes, de tous les échanges, prébendes, fauteuils, trafic, bénéfices, où l'on mate une bonne fois pour toute l'indigène, lui rive à la mitraille, au sang, son carcan, toutes ses ferrures, l'orgueil commande, les soviets partout, en langage clair, domination 100%, cavalcade facial ouvert, dépeçage, goinfrage de toutes les richesses de la terre promise, la nôtre, conquise, asservie, énorme partouze d'assassinats, grand massacre d'indigènes bien crétinisés, saoulés, effondrés, au préalable, par le mondial, inimaginable, irrésistiblement hypnotique baratinage, le processus est infaillible. Voir Béla Kun, Hongrie, Rosenberg, Espagne, Trotsky, Russie, etc. Blum en France, le programme éternel. Pour ce qui concerne la France, ostentation bien superflue, puisqu'il possède déjà toute la puissance. Banque, industrie, ministère, commerce, loge, tous les leviers, tous les profits, tous les privilèges, toutes les immunités, toutes les cartes blanches, simple surcroît de pavanerie, faux vanité, tam-tam. Cet État français constitue bien la plus ignoble escroquerie du patriotisme que l'on puisse rêver. Nous sommes, Français de souche, asservis, brimés, opprimés, cocufiés, dépouillés, minimisés, ridiculisés, à chaud, à vif, autant qu'il se peut, admirablement, implacablement, frénétiquement, trahis, il faut ajouter, minutieusement, perpétuellement, inlassablement, par nos frères de race arriviste, les francs-maçons, chiens volontaires, goinfreurs, en toute poubelle, en tout déchet, meute à la curée, à la ripaille de toutes les gangrènes d'agonie, éperdus au sifflet, les loges détiennent tous les pouvoirs, les n'ont qu'à se servir, aucune résistance, ils s'installent, exploitent, rançonnent en définitive, où ils veulent, comme ils veulent, où leurs caprices les chatouillent, ils nous enculent, si tel Freuden les anime, publiquement, très impunément. Auriez-vous rêvé d'un maître de l'instruction publique? Vous l'avez, en voulez-vous un autre? Maître de nos colonies, vous l'avez, juste retour des choses. Demain président du conseil, ordonnateur de nos abattoirs, il le fut déjà. Là-haut, il s'amuse de savoir à quel point l'on peut nous avilir, nous faire ramper, avaler des couleuvres, des hontes, des glaviots. Je trouve, pour ma part, que les n'en feront jamais assez. Je voudrais qu'il soit décrété une bonne fois, définitivement, que toutes les grandes écoles, les grands corps de l'État, académies, polytechniques, internats, électorats, hôpitaux, radios, théâtres subventionnés, théâtres ordinaires, banques de France, sont absolument réservés, comme en URSS, strictement interdits aux... Dans la pratique, évidemment, c'est déjà bien entendu, mais enfin la chose n'est pas encore officielle.
culturel et ça me choque. L'exclusive contre l'indigène doit être prononcée officiellement. Il est temps. Tout ce qui commande, tout ce qui émine, reluit, ordonne, enseigne, doit être en France à partir de ce jour, strictement, c'est tout. Ce serait absolument loyal constatation d'un état de fait qui crève les yeux. Ce décret officiellement pris, l'indigène se le tiendrait pour dit. Plus de paroles, plus de démarches inutiles. Il se cantonnerait strictement une bonne fois pour toutes dans les fonctions de son mérite, aux abattoirs ou dans la merde. Français autochtones, attention, vous n'êtes plus que 25 millions sur 40, bientôt minorité, avec tout ce qui s'ensuit. Je ne vais pas rabâcher, tout ceci est raconté par les feux mêmes, depuis en de nombreux, copieux ouvrages que certains ariens, trop rares, se sont donné la peine de lire, d'analyser, de résumer pour vous. J'ose me citer. Bagatelle pour un massacre vous renseignera, je crois, assez bien sur l'importance de la question, son actualité, ce qui nous attend. Tout cela est écrit, je n'ai rien découvert, aucune prétention, simple vulgarisation, virulente, stylisée. L'âge est une science, l'étude de la maladie du monde, du métissage ariano, de la mosaïque mandelienne, de la cancirisation mandelienne du monde actuel. Déconnage, jeu de mots, anathème délirant? Non, très authentiquement cancer, néoplasie, créée, provoquée, comme toutes les néoplasies, par hybridation excessive, croisement forcené, imbécile, désastreux, anarchie cellulaire, déclenché par fécondation dégradante, absurde, monstrueuse. Tout ceci est à l'étude. Nous aurons peut-être la surprise, si les Blancs existent encore, de reconnaître dans quelques années que tous nos cancers, néoformations gangréneuses, sociales et même chirurgicales, procédaient toutes de la même origine, du même vice génétique, la dépravation anti-raciale, la bâtarderie systématique, la forniquerie à toute berzingue, anti-arienne, l'avilissement des souches ariennes par rapport absurde, enfin tout l'enragé processus d'anantissement arien par contamination, toute la prostitution raciale à laquelle nous astreignent, acharnés à nous dissoudre, l'éloge du monde entier, les de tous les grands orients, sous couvert d'humanitarisme, francs-maçons, crétinoïdes, larbins arrivistes des laboratoires où l'on ne pense qu'à notre torture, à notre anéantissement par servitude, enculage, marxisme confusionniste, science très hermétique, très antique, de à l'intelligent service, par les évangiles, science tarabiscotée, fuyante, farceuse, tragique, contradictoire, traîtresse, crevasse du vieil enfer, qu'il faudra bien combler un jour, ou périr tous, où l'on ne s'aventure que bardé de tous les culots, rouerie, vaillance, défiance, cran d'arrêt éclair, alibi, subterfuge chromé. Les plus opaques dominos ne vous serviront pas à grand-chose. Ils auront au fait de vous perdre ou vous vous aventurez. Allez-y plutôt carrément. L'ennemi est prodigieusement averti, multiforme, jamais endormi, d'une vigilance atroce. C'est le diable. 10 000 fois sur vos gardes. Tout est préposé de l'or du diable, grand ou petit, aucune distinction. Qui bronche, trébuche, culbute au gouffre, sans raccrochage possible, et c'est bien fait, écrabouillerie trépiteuse, marmelade dans l'aventure, grotesque. Certains géologues possèdent leur science à fond, sur le bout des doigts, les rudiments, l'histoire du complot depuis l'ethnologie, la biologie. Leurs travaux sont célèbres, incontestés, fondamentaux. Tous les Ariens devraient avoir lu Drummond, Sick, plus actuel, De Vries, De Poncin, Sombart, Stanley, Chamberlain, plus près, Montandon, Darquier de Pellepoix, Boissel, H.R. Petit, d'Asté, H. Coston, Desessart, Alex Santo, etc. Vous trouverez une bibliographie française très achalandée au centre documentaire, 10 rue d'Argenteuil, au rassemblement 12 rue Laugier. Quelques journaux périodiques suivent d'assez près. Contemporainement, La France enchaînée, La Libre Parole, Je suis partout, L'Action française, certains jours,
jours. Gringoire, assez timidement, certaines semaines, et puis c'est tout. Tout le reste de la presse française n'est que déchaînée, vociférante, haletante, frénétique, racissime, intransigeante, parisoiresque, cancérissime. Il serait temps peut-être que les Ariens, vendus ou non, qui ne désirent pas absolument crever dans l'inconscience au cours des prochaines hécatombes, se documentent un petit peu sur les raisons profondes de leur propre massacre. Il serait merveilleux aussi, mais c'est déjà rêvé, que le prolétariat cesse d'idolâtrer, ne serait-ce que l'espace d'une grève, les vendus pourris, domestiques de gueule ou de plume, qui lui servent d'oracle, et se demande un peu d'où ils tiennent, ces devins, leur vérité, leur mot d'ordre, ceci en tout bien, tout honneur, juste une petite minute avant que tout soit dit, que le déluge tout engloutisse. Et notre bourgeoisie, si par miracle elle pouvait cesser tout un mois de se surmener la tripe, de travailler du foie gras, de ramper dans les indigestions, qu'on la retrouve en train de réfléchir enfin à autre chose qu'à son ventre. Le bourgeois chie, il a faim, c'est tout. Elle éprouverait peut-être une petite surprise de se reconnaître aussi effrénément trahi par ces larbins écrivains attitrés. C'est à qui de droite gens de lettres plaquera, désertera plus vite la mangeoire menacée, ira le plus dévotieusement se faire mettre à gauche, virevolte, désinvolte, en pleine démagogie. Le bourgeois, tout en colon, si mufle, si fécal, si vil, ne s'aperçoit même pas que ces larbins de classe de plumes le sèment, se disposent à gigoter, à bambouler éperdument autour du bûcher révolutionnaire, pendant qu'il grésillera. C'est la panique générale des larbins de plumes à -5, l'exode en masse vers la démagogie renforcée, le communisme bienséant, le nouveau conformisme ouvrier christiano-litvinovnien. Une affaire, on se place, on se case, on se loge passionnément, c'est la panique au compromis à -5. L'ignominie, la bassesse alimentaire, la goujaterie de tout ce monde, maître et valet mélangés, ne dégoûtent plus personne, ni déserteur, ni déserté, ni spectateur. Le chien suit la pâtée, voilà tout. Personne n'est plus conscient, tout le monde est insensible à force de pourrir. Comme la viande trop avancée ne souffre plus d'aucune entaille. Tout est dit. Maîtres et valets s'en vont en gangrène, conjointement, les uns dans les autres, enfants, gens mélasses, sans qu'une seule fibre plus ne réagisse, trahis et traîtres, charognes d'eux-mêmes, amalgamés, confondus. Pour conclure, procurez-vous les livres des auteurs que je vous signale. Vous ne regretterez pas vos 5, 10 ou 15 francs. Vous ferez vivre ces vaillants, les seuls dans le monde actuel qui défendent encore votre peau, votre race, votre liberté. Faites une économie sur votre apéritif. Vous vous ferez du bien 2 fois. Ayant retenu l'essentiel de ces 2 ouvrages, vous en saurez autant que moi sur la question. Ce n'est pas très difficile. Érudition peu coûteuse. Les abrutis vociférants du marxisme apprennent bien des chapitres entiers de théologie communiste avec slogan crétin suicidaire par cœur, et voyez comme ils triomphent. Vous triompherez aussi un moment avant votre mort. C'est toujours un résultat, une coquetterie. De Moscou la torture à Washington Pétrole, par Londres la gavée, toutes les francs-maçonnes, journaleuses, bancaires, policières, artistiques, salonneuses, trépignent, s'indignent, fulminent, vitupèrent. Qu'est-ce qu'ils attendent? Mais qu'est-ce qu'ils branlent, ces tortilleux? Paris tout du sacrifice pour la déclarer, cette bonne gaguère? C'est une vraie honte. Alors, merde, y a plus d'amour, bétail mijaureux, capricieux, trouillard, des soupçons, des questions. Depuis quand le français tout du veau se permet-il des soupçons? D'où prend-il cette impertinence? Méfiance? Défoi? Il se considère les membres tout d'un coup. Voudrait-il les garder pour lui? C'est un comble, d'entendre ces murmures pareils. Il est fou, la saloperie. L'immonde récalcitre. Et l'honneur alors? Le respect des hypothèques? Non, honneur avant tout. Les barbaques de France la Dulce. Les 40 cheptélisés, parfaitement stockés, gardiennés. Ça
n'existe plus? Maudit sûr, à bas spéculé, répertorié intégralement depuis 89, de loges en loges, découvert, recouvert, survendu 20 fois, 100 fois, adjugé, bataillonnisé, cimetiérisé, par 100 opérations éblouissantes, 1000 traités de convenants, discrets, hermétiques et solennels. Paris la viande renierait tout son passé de boucherie, la plus expédiente, la plus amiable, la plus commode de toutes pour tout massacre aux enchères. Impudique France caille, charogne mutine, vous écroulerez aux charniers avant toutes autres. Vocation pour l'abattoir, toute l'histoire le prouve. France crétine, on vous arrangera aux petits obus un plat triomphal de rognons canapé cervelle, servi infiniment chaud, que ça bondisse feignasse, carcasse trembleuse, à plein d'épeaux, que tout ça rejaillisse, fantastique, irrésistible, tous en dehors, fleurs au fusil, chrysanthème au fusil, bloom au fusil, qu'on vous admire à la vengeance, à la revanche enfin, des déboires tout en furie, hallucinés, cramponnés, vampiriques, à la glotte de ces boches atroces, monstres pogromistes. N'est-ce point l'héroïque programme, le rêve de tout franc patriote? Quelle mouche vous pique? Vous arcutiez, ergotez, à présent, casuistiquez ma parole, comme des vrais combles, l'outrage des factieux, leur vergogne, sautez, valsez, foncez dans la danse, qu'on vous admire, qu'on vous retrouve enfin, qu'on vous rende l'estime, frimentorves à rien, 25 siècles vous contemplent sur le point de vous éventrer conjointement, une fois de plus, au commandement. Qu'attendez-vous, France la libérale, toujours libérale depuis la maçonnerie 93, France la joyeuse, l'insouciante des bidoches pour charger dardard du poitrail, pardon, plus haut, que l'on vous redécore, Paris tout de la Villette, à force de fluctuates, vous finirez bien par mergiturer. Qu'attendez-vous, Français plein d'entrailles, pour vous faire résoudre en délicatessen, transplacer tout chaud les vitaux organes, mouler hémorragiques en victoire rillettes, répartir en infinies tranchées saucisses, chairs à barrage, tampons à tank, l'on jase, l'on s'indigne un peu. Laissez-moi vous dire, dans tous les ghettos, de vous voir comme ça chipoter. Les amis de toujours de la France libérale ne vous reconnaissent plus. Vont-ils vous renier 3 fois que l'on nous fasse revenir Jeanne d'Arc pour sauver Blum, Bayard pour sauver Rothschild, Barès pour sauver Litvinov? Nom de Dieu, mais qu'on en sorte, et vive Benech, vive Desroulèdes, vive Dreyfus, que le ministre insiste, Jean Zay, chez lui, chez elle, que nous sommes ingrats, plus d'enthousiasme aux péritoines, pitié, aux crapules évasives, allez-vous répondre à vos frères démocrates, à vos messies chéris, français rebus? Faut-il vous envoyer encore 2 millions surgis des fonds rouméliens, où ils endurent là-bas, sachez-le bien, par votre couardise, 100 000 martyrs? Forcément, faut pas les prendre pour des Sudètes, les si émouvants martyrs, ne jamais confondre, en plus bien entendu des 2,5 millions que vous avez déjà reçus depuis 1914, admirablement adoptés, gobergés, engraissés, resplendis sur vos pitances. Faudrait-il en arriver à ces mesures d'extrême inflation pour vous redonner le cran, l'essor, le goût des suprêmes sacrifices? Ça vous émoustille pas quand même? Tout exhorte vous laisse de glace? Vous connaissez toutes les musiques, vous dites. Très bien, repos mignon, patience gaudrioleur polisson, on vous repoissera au détour. Qui sera le plus tente? Patientez, tout hypothéqué que vous êtes, gigoté myrmidon, pour des prunes contre le sort inévitable. Laissez-moi bien vous prévenir, quand la fatale suprême croisade, vous crèverez 100% malgré tout. L'antifasciste, la plus monstrueuse hécatombe gigantique libératrice que le monde aura jamais vue. On s'occupe de vous, les bûchers se rapprochent, les bourreaux sont aux torches, de Palestine au Kamtchatka, de Barcelone à Danzig. 1000 et 1000 incendies, vous dis-je, comburé la terre entière, qu'il n'en restera plus que scories innommables. La mère des Serbes n'est pas morte, elle a parsemé l'Europe de ses petits, 2000 conflits qui ne demandent qu'à crépiter, en plus des Sudètes. Vous m'en direz des nouvelles, l'on vous goupille en ténèbres, les plus adroites, imparables surprises provocatrices. Jamais, je le répète, ici, là-bas, partout, nos avenures ne grouillèrent de plus de rage, plus déterminées, toutes les rues
ruines sont préparées, à nous les charniers à centuple fond, à ciel ouvert, propagande et 1000 fois propagande, lyrisme de patriotisme, susceptibilité nationale, l'honneur partout, traité partout, prestidigitation partout, harangue universelle, fausse nouvelle, aucune lutte possible pour la conversation de vos précaires abattis, renoncez, tous les ariens au suicide, rien à tenter, rien à chiquer, rien à soustraire, tout l'or du monde ça vous possède des oreilles, une démagogie des prédicateurs, des meneurs, des gueules, des gendarmes, plus grands, plus forts, bien plus irrésistibles que toutes vos miteux si puériles raisons ariennes de ne point crever en massacre. Et alors, les jeux sont faits depuis 93, des nœuds coulants, garrots impeccables, sont prêts pour toutes les encolures, les plus rétives. Elles y passeront toutes d'enthousiasme, estourbis sans un souffle de révolte. Les plus ronchonneurs s'en feront périr délicieusement au vice. Les maçons entraîneront ces aides du bourreau, les petits grouillons à Samson. Vous n'avez encore rien vu, rien goûté, rien appris, l'enturlu. Les premières semaines en croix sont les plus douloureuses. Après, on hurle pour le plaisir. C'est la Madelon. Tchécoslovaquie, nom de Dieu. Prague, Miss Martyr 38. C'est loupé, mais on reprendra sur l'Espagne. Tous les dans nos boulots, innombrables après la prochaine. Tous les cousins, tous les chacals à trépigner vos cimetières, à chier dans vos lits, enculer vos fils. Ça va, ça ira, chantons, personne ne frémit dans les rangs, brute, rebut, croulante carne bordéleuse, plus rien dans la culotte. Ah, vous ne valez pas la crotte de vos fiers aînés de 14, ils n'ont pas chipoté 20 ans ceux-là, chéris des nécropoles, pour s'apporter, torse brandi, fou d'ivresse offensive, transluminant de vaillance à travers glacis, redoute, torrent de mitraille, à Charleroi, ils n'ont fait qu'un saut dans la mort, leur jeunesse ne fut qu'un tremplin, vlouf, 520 000 cadavres en une semaine, c'est beau, voilà de l'épopée, ferez-vous mieux? Tout est là, pour la vertu de la petite garde-barrière belge, honneur bien vengé, miséricorde, travail admirablement embouti, ajusté, soudé, goupillé, minuté, de la rafale des Flandres, et vive Barma, vive Van der Velde, vive Huysman, vive tous ceux qui recommencent, et que rend con la petite Tchécoslovaquie de l'intelligence service, tout aussi méritante et vertueuse que la petite Serbie de l'intelligence service aussi, ne supportera pas plus que sa sœur en pureté ce viol trop canaille. C'est pesé, l'on vous réclamera par millions, branquignoles, pour ce fantastique pucelage, tenez-le-vous farouchement pour dit. Tartufette, des millions de parpaillots sont déjà crevés il n'y a pas tellement longtemps, pour le pucelage ou non de la Vierge Marie, rien de neuf. France la joyeuse des carnages, lève ton sabot, la valse commence, au son des tambourins, démontre ta vaillance, va-t'en la faire la guéguerre, la fraternité du celte cocu vendu enculé, car embouillé t'appelle. Sachons vaincre, sachons surtout périr. Un Français doit crever pour Mandel. Pour Barouk, tout Français doit mourir. Le cal en chantant nous montre la carrière. Catéchumène maximaliste, flageolante bourrique, j'irai, j'en veux, plein de versets pourris plein la gueule. La vie de nos pas, bien plus jaloux ou de nous survivre que de partager nos cercueils. Ainsi la chanson se termine dans la tripe en vrac. Ah, comme ces personnes pensent à nous, à New York. Quelle sollicitude angoissée. Ce que notre avenir les inquiète. Quelle frénésie de nous voir le plus vite possible, très bientôt, toute la France caille, bardée en ligne, gaillardement à la pipe, sonnez olifants, frémissez drapeaux, rafalez tambours. La route des morts est splendide. Pour nous, toutes les viandes, espoir des croisades démocratiques. Nous avons tous les vœux d'encouragements ardents des 48 États. Voici des payes que je la pratique, l'Amérique, dans les pires conditions et les plus joyeuses, d'hystérie, d'ivrognerie, de déconneries alternantes, de gangsteries vaniteuses, de déconfitures, de dégonfleries, de braillages moralisateurs. Jamais je ne l'avais trouvée si obscènement délirante que cet été, de fanatisme anti-quelque chose. Il faut pourtant qu'ils s'en donnent, qu'ils se surpassent au prodige, les Américains. Pour encore m'éberluer, on penserait
croyait avoir tout vu. Pas du tout. Cette fois, on en reste rêveur, humblement bégayeur devant la léviathane infernale gigantesque, proportion de l'actuelle bacchanale antifasciste américaine. La propagande américano-belliciste, justicière, apostolique, croisadière, jusqu'au boutiste, avec nos gigots, furioso-démocratiques, interventionnistes et perdus, anti-Fritz, anti-tout ce qui pourrait empêcher notre européenne bidoche de verser sans aucun retard aux fournaises très flamboyantes des guerres à n'en plus finir. C'est de notre mort qu'il s'agit, de notre mort d'Européens, de France et d'Allemagne, et des mirifiques commandes providentielles, fébrilement anticipées par l'industrie américaine, morne et languide depuis 20 ans, tout ce bastringue propagé, myriacubé par les tonnerres de propagande, doit revenir extrêmement cher, des milliards mensuels à coup sûr, la récupération s'impose, rien, absolument rien, aucun moyen d'affolement n'est omis, tout ce qui doit nous porter le plus rapidement possible aux extravagances décisives. Sur le foirail américain, la kermesse est parfaitement abasourdissante, un miracle total de toutes les haines anti-nazies, anti-franquistes, anti-japonaises, anti-mussoliniennes, surchauffées au blanc d'explosion, tout ce qui n'est pas démocratique, soit 100% éperdument honni, toute la ville en vrombit, gronde, fricasse, crevasse, frémit, chambarde, rataboum de vitupérance râlante, contre Dudule, contre Rome, contre Tartampion, contre les soies japonaises, tous les moyens imaginables surpassés, centuplés, de nous inciter aux batailles, radio, ciné, théâtre, périodique, quotidien, 25 pages, faux télégrammes, tout contribue, s'ajoute, se renforce, érupte, profuse, aimante, volcanise le très impatient virulissime message. Mort aux antiges. C'est entendu, on n'en sort plus. L'opérette même a pris le ton, la vocation des propaganderies furieuses, des colères sacrées. Elle pousse par le charme au massacre, par ritournelles suaves ou badines, mutines allusions, cuisses. L'enfer possède tous les trucs. Ah, que nous sommes, France caille, désirés dans la danse. C'est plus de l'amour, c'est de la folie anthropophage, une délectation farouche anticipée, tous nos cadavres épars sur les champs de la Meuse, par millions et dizaines de millions. Ah, comme l'on nous escompte, répartit, organise, des piotres régularise, débite d'un conflit de l'Europe à l'autre, au gré des cartes et des transports, que le trafic de nos viandes est facile aux Américains, viande jamais frigorifiée, viande à folle bataille, toujours bouillante. En tout forum américain, ce ne sont à nos propos que solennelles péroraisons, causeries aimables, discours, prédications, paraboles cafouilleuses, excitatophonie, pronostiquerie, transe de mage, semonce ecclésiastique, adjuration, épilepsie, blâme dignitaire, sorcellerie, offusquerie, vexerie, de nous voir encore ainsi vivants, traînant, ergoteurs aux porteurs de nos charniers. Jour et nuit, les appels retentissent, de plus en plus ardents, hurlants, redoublants, pathétiques, commandements à nous faire sans plus barguigner, réduire en charpie historique, en chairs allégeantes bien saignantes, en nécropole démocratique. Ah Bayard, ah Verdun, ah Dixmude, ah Joan of Arc, ah Clémenceau, comme l'on vous révère, comme l'on vous adore là-bas, vous êtes aux nuées américaines, divinité de nos abattoirs. Ah, c'est le sort le plus beau, incomparablement, souffrir 100 000 tortures en vérité, quelle faveur, tous les délices du cirque chrétien pour le triomphe démocratique, tous martyrs, ineffablement reconnaissants à Litvinov, à Barouch, à Sassoon, Rothschild, Lazare, Bader, Blum, d'avoir si bien trafiqué la passion, d'avoir si bien repris toutes les choses au départ, aux naïves origines, aux farouches étripades mystiques. Ah, plus d'erreurs, de chichiterie, vivement les tanks, les mitraillettes, que ça saute un peu tous les membres, les âmes, les
les cervelles, que ça s'envole comme des bulles, qu'on rigole divinement. C'est trop de miraculeuses faveurs, profitons, que tout se décide à l'instant. New York, l'enragé ghetto, fulmine de démocratisme sous pression, la Guardia, Leb, Warburg, Barouch, grands émirs démocratico, nos immenses intérêts se consument littéralement. Un peu de mordant, s'il vous plaît, ils nous exigent au barbelé, très normalement. Qu'attendez-vous, gratteur futile? Roosevelt, Rosenfield et madame, première lady d'Amérique, voyez portrait, vous baise sur l'œil frémissant piou-piou, fringant bâillonné, sautez muscade, laissez-vous fendre guillerrettement par les uns d'en face. Allons, allons, le bon mouvement, but héroïque, rien qu'un affreux petit moment à passer, même pas la peine d'en causer, toute une éternité ensuite de conscience parfaitement tranquille, le devoir gentiment accompli. Cela ne vaut-il pas ceci, votre existence pacifique, insipide ordure, je vous le demande, vous n'allez pas trahir par trouille damnable vos propriétaires angoissés, vos si humains, cela ne se serait jamais vu. Laissez les hordes hitlériennes déferler sur vos sillons, ravager vos filles, vos compagnes, vos plaines, vos montagnes, vos faillites, vos prix uniques, vos Citroën, vos Lafayette, vos Renault. Non, n'est-ce pas, avant que la Shell ne soit requinquée au centuple, que la Mexican Eagles naissant d'un boom vertigineux, non, bien sûr, on vous reconnaît toujours légendairement, inépuisablement vaillant. Ne faites pas mentir la légende cocu d'univers. Toute l'Amérique gangstérique s'effare à la seule pensée de vous revoir envahi. Quel souci soudain de vous garder en alarme, en sauvegarde angoissée, qu'on vous investisse, vous conquiert sans coup férir, comme la pantelante Autriche, si rothschildienne, la Buddy de Badri Berdu, la sudetterie, ce serait l'inexpiable infamie suprême. Aucun Américain n'en décolorait de 20 siècles. Toutes vos agonies pour l'amour-propre auteur d'un seul de Brooklyn. Français, tenez-le vous pour dit. Homologie, Paris tout du ghetto, gratuite des viandes, relevez les défis. Vengez Tudieu Moloch, Vienne, vengez Prague, vengez Karlsbad. Paris à présent pleinement responsable et plus que jamais de toutes les atteintes à l'orgueil, à la féodalité, à l'empire mondial. La France fille aînée de l'église et du ghetto, c'est pareil. Allons, rugissez, messieurs les lecteurs passionnés de la bonne presse optimisante, foncez assouvir, tripe autour du cou, les impériales vengeances de la mondiale s'attrapent à périr, 1000 fois périr, tout emporté, éclaté de tous les plus fragiles viscères pour l'international bancaire et l'intelligence service. Quelle gâterie transfigurante, bien ouvrière, qui renacle à cet essor. Un Français doit mourir pour elle un Français doit mourir. Vociférants à cœur, que veux-tu, cette Marseillaise, si maçonnisante, dont le sens irrésistible se découvre de plus en plus riche en vertus libératrices à mesure que l'on avance dans la carrière de cadavres. Oh, New York, Kahl, Souk, Shilohkerie la plus clamoureuse, la plus insultante, la plus triviale, la plus obscènement matérialiste, la plus mufle du monde, à vos ordres, irrévocablement, emportés par la grandeur du sacrifice, nous frétillons de toutes les joies à la pensée que bientôt, grâce aux bénéfices sur nos batailles, sur nos 20 millions de cadavres, vous allez retrouver votre joie de vivre, votre prospérité délirante, vos pamoisons d'orgueil, les plus éblouissantes, la suprême félicité, l'apothéose jubilante. Ah, les agonies les plus cruelles, les plus déchiquetées, les plus lentes, dans tous les barbelés du monde, de tous les de l'univers, ne sont vraiment que peccadilles très négligeables dès que l'on songe aux résultats. La gangsterie américaine nous ordonne aux tranchées pour avril. Quelle aubaine! Ne décevons davantage nos grands amis américains. Ils ont leur raison d'insister. Démocrates enthousiastes de la démocratie la mieux pétrolisée, spéculeuse, bangstérisée, détrousseuse de la map monde. Ils se méfient, ils nous soupçonnent d'indépendance. Ils ne peuvent plus nous tolérer comme ça, feignants, expectatifs, vautrés dans les réflexions à la porte des grands abattoirs. C'est plus supportable, il faut les comprendre. Et que demain ils nous poussent des drôles d'idées, qu'il nous surgissent des prétentions, des réflexions, des accoutumances de mort naturelle. Ah ah, ça serait joli, la catastrophe,
le bouquet, la calamité effroyable pour toute cette bâtarderie arrogante, cette canaille montée, la plus couarde, la plus artificielle, menteuse, maquerotte, installeuse, embusquée, maçonnique, provocatrice, la plus jouisseuse, la plus saoulante, la plus insupportable de toute l'espèce